Байгша ондо Буряад орондо суута уран зохёолшо Дамба-Зодби Жалсараевай 100 жэлэй ойн баяр тэмдэглэгдэнэ. Энэ ушараар Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрта ноябриин 28, 29 үдэрнүүдтэ Саян Жамбаловай ударидалга доро «Хоёр дүрөөгэй ханхинаан» гэһэн зүжэг наадан харагшадта дурадхагдаха. Энэ зүжэг би өөрөө зохёогооб. Хахад жэл соо энэхэн Дамба-Зодби тухай материал суглуулааб. Басаганиинь Рада Дамбаевна намда ехэл туһа хүргэһэн байна гээшэ. Бүхы юумэ хөөрэжэ үгөө, яагаад, бага балшар наһан тухайнь, дайнай үедэ, дайнай үе тухай Дамба-Зодбиш юу хэжэ байгааб, яагаад тэрээхэн 45 ондо дайнда хабаадааб, яаһан бэ. Хуу тэрэниие гоёор һайнаар хөөрэжэ үгөө. Зүжэгэй нэрэ хадаа ехэ гүнзэгы удхатай. Юундэб гэхэдэ, Дамба Жалсараевай наһан моридуудтай ехэ холбоотой байһан. Тэрэ өөрөө адуушанай хүбүүн, үшөө морин сэрэгтэ алба хээ, мүншье зохёолнууд соогоо морид тухай бэшэхэ ехэ дуратай һэн. Олон зондо ямар өөрөө наһандаа ямар байһан бэ гэжэ һонирхолтой байха гэжэ һананаб. Олон энеэдэтэйшье, һонирхолтойшье ушарнуудынь харуулнабди. Энэ зүжэгнай бүтэжэ байна. Яһала зохид юумэн боложо байна. Манай энэ мэдээжэ арадай поэт 100 жэлдэнь дашарамдуулһан. Тиигээд манай артистнууд бэрхэ ааб даа, хатархадаашье, дуулахадаашье. Тиигээд лэ харагшаднай хараад лэ өөрынгөө үгэ хэлэнэ ааб даа, һайшаагдаха гэжэ һанагдана. Дамба Жалсараев тухай нангин дурасхаал буряад болон ород соёлдо үндэһэтэнэй үүрсэ шэнжын, оюун сэдьхэлэй һэргэн хүгжэлгын һүлдэ болон үлэнхэй гээшэ. Тэрэнэй шүлэгүүд соо 20-дохи зуун жэлдэ ажаһууһан буряад арадай ёһо заншалнуудай баялиг харуулагдажа, үндэһэн уран зохёолой шухала хубинь болонхой. Даша Шерхунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ.